Hvað heitirðu og í hvað bekk ertu að fara? Ég heiti Matthildur og ég er að fara í 4A. Hvað skóla varstu? Hagaskóla. Hvað, ertu versla á Reject? Nei, ég er það ekki. Þú þurfum að klára þessa setningu. Hvít póka enda fætur 99? Nei. Það er blæsar, hér erum við með Heiðari. Já, sælir, sælir. Já, ég veist hvað hann hét. Ert þú þetta að fara í MR? Já. Þetta er aðeins flókið, ekki? Jú, þetta er flókið. Hann ætlaði hvern og... Já, en ég ætla að breyta þér í MR. Já, við virðum það, það er best. Já. Hver er forseti framtíðarinnar? Ég veit það ekki. Heisi, fokk, merri, kill, Júlía, Ísold, Kristrún. Fokk, merri, kill. Takk henni mér, sko. Karen! Karen og... Stefán. Stefán Bakker að fara. Fjórða B. Erri, ég verði fjórða C. Oh shit, damar dig. Oh shit, ég með fleiri pils. Oh shit, með fyrir fóðin sig. Oh shit, gutta går all in. Oh shit, meri lita lín. Oh shit, allan hægt. Stefán! Oh shit, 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 Hvað heitir þú og hvað er bekkert í? Ég heiti Hannes og ég er í 4. júa. Hvaða skóla varst í? Ég var í Hagaskóla. Hver er forseti framtíðarinnar? Ég veit ekki, Sigmundur Davíð. Hver er heitastur eða heitust í MR? Ég er að pöstu Magnús Arnarsson. Ertu versla á Reject? Nei, ég er kvenna á Reject. Hver er bara þér, hvað heitir þú? Krista Hafdís. Hæ, hvaða bekk eru að fara í? 4. E. D. Yeah. Og hvaða skóla voru þið? Öldutónskóla. Hei, hissi í sturtu? Stundum. Já. Hver er forseti framtíðarinnar? Ég veit það ekki. Já, hefur bara ekki hugmynd. Getið þið sagt mér hvað MR targetið ykkar er? Ég veit ekki, bara mikið að myndarlega fólki, sko. Ok, hvað heitið þau, hvaða bekk eru að fara? Kristín og ég er að fara í 4. E. Lára og ég er að fyrir 4. Hvað skóla voru þið? Garða. Garðaskóla. Hver er upphalds lykt? Eldur. Óvák, ég veit ekki. Ég er svolítið sammála með eld, sko. Veit þið hvað forseti framtíðan verður? Nei. Eru þið með eitthvað svona heitastan í MR sem er kannski er hérna? Mér langar að segja bara... Bessi. Ég vil segja Bessi. Eru þið versla á Reject? Nei. Veit þið eitthvað? Já. Sorry. Kunnið að klára setninguna hérna? Hvít tóka enda fættir 99? Dansaði mér og dansaði við 10. Blessaður, hvað heitir þú og hvað er bekkert í? Ég heiti Jónar og ég er að fara í 4G. Hvaða skóla varst í? Malum. En hver er forseti framtíðarinnar? Maggi. Nei, Maggi er í kollegu. Ég veit það ekki. Hvað er body count þitt í öðru veldi? No comment. Og hvað heitir þú og hvað er bekkert í? Ég er í 4A og ég heiti Bessi Tinsson. Skóla varst í? Hvaða Jón Sölvi, 4A. Pétur, 4E. Viktor, 4F. Í hvað skóla voruð þið? Hátækskóla. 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 Eruð þið með eitthvað MR target? Það er allar mitt. Hvað heitirðu og í hvað bekk ertu að fara? Ég heiti Chisom og ég er að fara í 4E. Í hvað skóla varstu? Ég var í Landakotsskóla. Ertu með eitthvað MR target? Ég sá einn ótrúlega sætan hérna áðan. Ég veit ekki hvað það kom. Þannig það eru sætir strákar. Já, það eru alltaf einhver sætagaurar. Og af því þú vildir dansa svo mikið, viltu sína okkur svona besta dansmoviði? Já. Ok, yes. Hvað heitirðu? Saga Gautadóttir. Ok, hvað módel ertu? 06. Í hvað bekk ertu? 4B. Í hvað skóla varstu? Lögulækjaskóla. Hver er uppáhalds lyktin þín? Lyktin mín? Prumpulykt. Geturðu að klára þessa setningu? Hvít tóka enda fættir 99? Arði, þú ert að veit þetta. Hvít tóka enda fættir 99, dansa við 10. Sem er flott. Hvað heitirðu og í hvað bekk ertu að fara? Vera Jónsson, 4C. Ertu versla á Reject? Nei. Sefur nakinn? Nei. Veistu hver forseti framtíðarinnar er? Nei. Hvað er bodycount þitt í öðru veldi? Tveir. Ég veit ekki. Tveir? Ég veit ekki. Tveir getur ekki.